Monsieur Rupi, eu égard à cette colonie, eu égard à cette tricherie, à cette fourberie, j'en appelle au jugement de Dieu. Qu'y a-t-il? Non, je n'ai pas demandé le dieu de la fange et des sacs à merdin. Qu'est-ce que c'est sûr, vous l'êtes? Vous n'êtes qu'un hérétique. Cessez donc de blasphémer. Et cessez vos vives palabres. Nous verrons si en guerroyant l'épée en main, vous êtes aussi braves. Monseigneur, je vous accorde l'ordre d'avis. Dieu en aura jugé, car Dieu en aura décidé. Il a été infamé, il a été diffamé. Je vous demande d'encourager votre champion, messire. C'est ça que vous avez l'habitude de m'assailler. Laissez donc notre bon peuple, je vous prie. Mais vous ne vous en attaquez qu'à les femmes et les enfants sans armes. Messire, un peu de calme. Ne vous abaissez pas à tailler dans la plaine de ces pauvres paysans. Non. Ils s'en prennent à vos gens. C'est vous le père de tout ça de fumier là-bas? J'aimerais bien voir la tête de la mère. Il suffit. Quand il vous sied, ce combat est en jugement de Dieu, je vous en prie. Que le combat commence! La vie de ce misérable, la vie de ce scélérat est désormais entre vos mains, messieurs. Que faire? Vous lui laissez la vie? Ou vous lui octroyez la mort? La vie ou la mort? C'est la mort! Plus facile. C'est la première fois que je vois un chevalier pleurnicher de la sorte. Vous êtes vraiment indigne d'être un guerrier. Monseigneur, vous avez bien raison, il ne sert à rien d'achever tes misérables asticots. Vous êtes banni de ces champs-clos. Vous n'êtes plus rien. Vous n'êtes qu'un vil grenin. Cessez ceci et ne vous approchez pas de cette table pleine de légumes. Je vous ai vu. Vous ne savez plus aviser, je le sais. Vous êtes ivre. Potez-lui son fessard de quoi précédent. La victoire, le gain, un victime en Michel-Ange.
prendre en épousailles ainsi que sa dot, la belle Jeanne, comtesse, non loin d'ici. Bon peuple, soyons galants, soyons courtois. Accueillons avec brio la belle comtesse, je vous prie.